Talaga naman ang naging mainit ang pagsabat kan mga masbatay nga sa opisyal na pagpuon kan ako Bicol Cup sa Masbate kay ining Sabado na ginibo sa Kataingan Astrodome sa Kataingan Masbate. Sa formal na pag-arangkada kan torneo, saro-saro naman na pigpabiso sa publiko ang magralaban-laban na 20 grupo. Nangayon sa opening ceremony, ang Filipino professional basketball player kan Barangay Ginebra San Miguel kan Philippine Basketball Association na si Scotty Thompson, nalabi man ang kaugmahan na mabisita ang probinsya asin panginutan pa ang pagbubukas kan liga. Sa lahat ng players, especially mga naglalaro dito ngayon sa Ako Bicol Cup, keep working hard, laging may disiplina sa sarili, and always have faith kay God. Nagdayo pa haling pala nas Masbate ang mag-agong na ini, ngani personal man na mahiling ang sa indang idolong si Scotty. Na-overwhelm ako, nandito si Scotty dahil idol namin siya pagdating sa larangan ng basketball sa Ginebra at saka sa Gilas, Pilipinas. So, ako, idol ko siya pero mas idol talaga siya ng asawa ko. Kasi Ginebra fan talaga sila. Parang nananaginip lang ako. Sobrang thank you sa opportunity. Thank you sa Ako Bicol Party List sa pag-invite kay Scotty Thompson dito sa Masbate po. Thank you so much po. Sobrang saya. Pinainit makan vlogger as ang celebrity guest na si Jelly Andres and audience sa iyang sexy performance. Hi everyone! Sobrang saya ko po na nandito ako sa Masbate at gusto ko ulit magpasalamat kay Congressman Saldico at kay Congressman Jill Bongalon. Ayan. Good luck sa mga players at alam ko gagalingan nyo sa lahat ng ginagawa nyo. Alam ko hindi kayo magpapatalo, no? Good luck, galingan yan. Pag mga taga Bicol, Oragon. Sigun kay Ako Bicol Cup Commissioner Lloyd Rivera, ininaan ikaanom asin huring Ako Bicol Cup sa kada probinsya. Inot na kaya ining pigpera sa Albay, Camarines Sur, Camarines Norte, Catanduanes asin Sorsogon. After ng 5 lugar, 5 probinsya, natuusan natin ng pansin yung objective natin na mabigyan ng bagong buhay ang mga players and coaches natin. Siyempre, sa ngayon, naging standard ng AKB Cup ngayon sa buong Bicol. Naging standard yung pamamalakad, yung standard and everything. Yung competition na taas natin, maraming players ngayon na gumagaling, di ba? So maraming players ay nade-develop. Maog maman na pighiras ni Commissioner Lloyd na magkakaigwa man na Ako Bicol Cup Inter-Province kung sain magraralaban-laban ang mga naging kampiyon sa Ako Bicol Cup sa kada probinsya. Sa wakas, last leg na natin papuntang Inter-Province. Sa mga taga Masbate, maraming salamat sa pagsuporta sa amin. Abangan nyo ang Inter-Province, supportan nyo ang Team Masbate. Ang Ako Bicol Cup, an official regional basketball league kan Ako Bicol Party List sa panginginot ni Ako Bicol Party List Congressman Elizalde. Obheto kan kongresista na matauan ni oportunidad ang mga Bicolano basketball players na maipahiling ang sa ibang tibay sa lasang Bicol sport. Nasaro man na magayon na stepping stone sa pag-abot kan mga atleta kan sa indang pangigurugan na makabali sa national at international leagues. Mientras tanto, madurar ang AKB Cup Masbate Line hasta sa bulan ng Setyembre. Para sa mga balatang tatak Bicol, Regine Buey. Puso'y laging matibay, lakas at galing lahat ibinigay.